Mga kaayos, apil na punta karong adlaw mga kaayos. Grabe kanindot atong kamuntagon karon mga kaayos kay ngano. Grabe kanindot ang panahon mga kaayos lang tawar gani mga kaayos oh. Nako sa bintana ni mga kaayos grabe jud kanindot. Nami igay sa feeling mo mata mga kaayos bangay nani bitaw dayon ang panahon. Kana bitong bisaglit na kamo mata ba pero gana gyapon kay imong pagbangon bitaw kay tungod lagi kay nindot kayo ang panahon. Kay lagi sige bag ulana dire tapos kalit din mo inani bitaw ang panahon maong maamis bitaw ka. So kay nindot man kayo ang panahon. Tabayan din atong kape so atong kape day karon mga kaayos Cremilati din ano. Mo din akong paborito nga kape mga kaayos galamian lagi ko ani na. Ganahan jud ko sa iyang lasa ani ba kay murag ambot basta lami lang gid siya. Kay gining hilig ta sa kape ba kay kada bata sa buntag kape dayon gasto kay tanan ba. Kana bitaw murag dili nakagkabuhi kung dili makakape bitaw. Kay lagi nakasanayan naman nga mga pi kada buntag di maong dako pud kayo dayon gasto. Pero kay wala man tay mahimo kay mo nang gini atong kinabuhi adik lang gid sa kape. Pero mas nas gid tong mas adik ta nga mga lagad gid sa Ginoo. Kay lahi ra gid bitaw ang kinabuhi nga maadik bitaw ka sa Ginoo. Wala lang na share lang ni nako mga kaayos kay nabati man gud nako bitaw kung unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi kung siya bitaw ang imong unahon bitaw. Kung dili mga kaayos mo ning kinabuhi diri sa bukid mga kaayos kanang sayo bitaw sa kabuntagon sa adang panahon na magbugha, napoy magbulad sa mais, napoy magbulad sa mga labunon, nilaban di ay. Basta ganit sada kayong panahon mga kaayos. Automatic dayon ayahay kay tanan ang nay mga binulad ana samot na bitaw tong nay mga kuprasan, ay mga maisan, ay mga unsa ba na diya nga ilang ipamulad ayahay kay tanan kay maugag yun basta inani ang panahon. Mga kaayos dira din tama ni atong video mga kaayos. Salamat kay sa paglantaw mga kaayos. Salamat kay sa pag-support mga kaayos ha. Ayos no.